that I can never forget and like maybe the best experience I ever had was about Portal. But before this, I think we wouldn't know each other or nobody would be that this willing to get to know the Iriston and the culture more. Это в честь вас. Заказал салют. С каким сердцем сейчас сюда едете? Какой настрой? У вас уже дорога туда проторена. Велосипедная дорожка. Да, сейчас ее нужно чуть укатать шинами автомобилей. И мост, который вы проложили, мостик, чтобы он окреп, чтобы ваше мероприятие, наше мероприятие, не ваше, наше мероприятие, наше российское мероприятие прошло не то что на ура, а на громкий омех сау. Чтобы вы представляли, село находится в полупустыне. Близко здесь мегаполиса нет. Живет постоянно, может, домов 10. И мы застали такой момент, когда хороший асфальт в этом селе поменяли на отличный. То есть вот здесь, я смотрю, вообще людей особо так нету, а дороги хорошие. Да, это и удивительно. Чай! Еще раз, я не записывал, давай еще раз. Забахонда. Зар, что только что случилось, ты можешь вот В общем, сказать? В селе, где, наверное, 4 автомобиля, один из этих четырех настиг нас на единственной дороге в селе. Вот результат. Так и поздоровались, ребята. Да, просто здесь принято, да, таранить машины соседа. Посмотри. Так, в смысле, не вариант был. Прикинь. Рено! Трофей из Турции. Хъӕбӕр хуарз ӕй фиццаг уарзон. Нур дин куд зӕгъон, фиццаги мах Иристон нӕ зудтан. Атӕй нӕ зудтан. Мах мадӕ, мах фидӕ ечи хузи нечи дзурдтонцӕ. Нури фӕсевӕд кай, нур мӕнӕ кубраетӕ, кубраетӕй раздӕр кай. Етӕ райдӕдтонцӕ очраумӕ цӕун, фӕййидтонцӕ, байзудтонцӕ. Ма мах дӕр нӕуӕг базудтан, еу аз портал ардӕм ӕрцудӕй фарӕ. Ачаз сумах ӕрцудайтӕ. Ма уо базудтан, ӕз Иристонмӕ цӕугӕ дӕр нӕ фӕккодтон, ингӕ дӕр ӕй нӕ фӕккодтон, зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтон. Фиццаг Иристон зӕгӕ нӕ зудта мах адӕн, Кавкази адӕн, уотӕ зудтонцӕ. Мах Кавказӕй ӕрцудан ардӕмӕ. Ӕма мах кӕсгӕнттӕ дӕр ӕмбурдӕй. Ма уой фӕсте чидӕр телефонтӕ рацудӕнцӕ, интернеттӕ рацудӕнцӕ, рацо-бацо ӕнцондӕр кӕнун райдӕдта, ма уотемӕй базудтонцӕ адӕн, кӕци муггагӕй уоми етӕ кӕцӕй рацудӕнцӕ, кӕци гъӕуӕй, кӕми цӕрунцӕ. Е уӕхӕн хабӕрттӕ нӕуӕг ӕвӕджи еу дӕс анзи разӕй райдӕдта. Махадӕн берӕ мӕгурдзийнадӕ фӕййидта ачи гъӕуи адӕн, хъӕбӕр берӕ. Фиццаг ардӕмӕ ку рцудтонцӕ, ма ардӕмӕ ами ӕсбадӕн ачи рауӕн мах уӕнтӕ зӕгӕ чидӕр сагъӕс скодтонцӕ мӕнӕ ку ин радзурдтон чидӕр хабӕрттӕ. Уӕд ӕндӕр гъӕутӕй адӕн не схъабил кодтонцӕ. Цӕмӕ хумтӕ ӕндӕртӕ зӕнхӕ мах уӕнтӕ неке маке идивӕнтӕ. Ӕсбадӕнтӕ ардӕмӕ дзӕгӕ. Ма еу минкъий раидийӕнцӕ, хӕлхъойӕнцӕ ӕндӕр гъӕути хӕццӕ. Еу ба ӕндӕр бӕстӕй ка рцудӕй ечи адӕн ӕвзаг нӕ зонунцӕ, сӕ кӕрӕдзей ӕгъдау нӕ зонунцӕ, ма нӕ бафедудтонцӕ берӕ дзаманти. Фал уой фӕсте ба ку сбӕрӕг ӕй идитӕ, уой фӕсте ба чидӕр ӕс лимӕн ӕнцӕ, сӕ кӕрӕдзей базудтонцӕ. Нур ба куд зӕгъӕн, косунцӕ ма адӕн хъалӕй, ма рацо-бацо дӕр ӕнцонӕй берӕ еститӕ зонунцӕ. Бирӕ нын цӕрӕд нӕ буц хистӕртӕ, ой, уӕ фӕрнӕй фӕрнджын ирон хӕдзӕрттӕ, ой, сымахӕй цӕуынц нӕ буц кӕстӕртӕ, ой, хъӕбатырдзинад рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, ой, сымахӕй цӕуынц нӕ буц кӕстӕртӕ, ой, хъӕбатырдзинад рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Мӕнӕ ӕхсиры иды кӕнут. Kübra. Байзак кодтаис, байзак. Асырбан. Асырбан, асырбан. عمر الله خسرناك يومك ما حسن فينا بالي؟ نبالي. Ӕртиккагӕн уоси бунмӕ. Мадта ниввӕрӕн хъӕбӕр уазал кӕнуй. Ма нур хуӕздӕр иссӕй, нур алчидӕр daha рӕвдзӕдӕр, daha ӕдидӕр, адӕн дӕр daha хуӕздӕр, кӕрӕдзей daha лӕдӕргӕдӕр. Фиццаг хестӕртӕ кӕстӕртӕн уӕлдай ӕди не вардтонцӕ. Ду дзоргӕ дӕ, ду атӕ кӕнгӕ нӕ дӕ, ду уотӕ кӕнгӕ нӕ дӕ, зӕгъгӕ. Ма хестӕртӕ ке загътонцӕ, кӕстӕртӕ уони кӕнгӕ адтӕнцӕ. Ку сӕ фӕндӕуа уӕддӕр, ку нӕ сӕ фӕндӕуа уӕддӕр. Нур ба кӕстӕртӕ мадӕр барӕ равардтонцӕ хестӕртӕ. Ма daha рӕвдзӕдӕр иссӕй, daha хуӕздӕр кӕнунцӕ. Ӕртӕ анзи разӕй Иристонмӕ ку рандӕй, уӕд портал фегъустон. Еу фӕсевӕд кӕми ӕмбурд кӕнунцӕ, уӕхӕн еу бунат ес. Ма чидӕр хуарз, хуарзӕй фегъустон. Ма загътон, цӕуӕн ма фӕййинӕн ба фӕсмӕргӕуӕн нӕ кӕрӕдзе. Ма рандӕйан. Порталӕн ба ӕвӕджи фиццаг анз адтӕй ечи Мах ка рандӕйан ечи анз. Ма ба фӕсмӕргӕйан, ӕхцӕуӕн нин адтӕй. Уалдзӕг ба ардӕмӕ ӕрцудӕнцӕ. Ма гъӕуи хузтӕ дӕр фӕййидта ӕвӕджи берӕ адӕн. Гъӕуи бацӕуӕни ӕгас гъӕу дӕр уоми адтӕнцӕ чидӕр идити хӕццӕ флаг туруса, турусай хӕццӕ, нӕхе турусатӕ. Ма гъӕуи адӕнӕн дӕр хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй, етӕ дӕр хъӕбӕр фӕччийнӕ кодтонцӕ, уонӕн дӕр ӕхцӕуӕн адтӕй. Хицӕ цӕбӕл берӕ кӕнун, мах фӕсевӕд дӕр райдайӕнтӕ рацо-бацо кӕнунмӕ, нӕ кӕрӕдзей ма байронх уӕн, федар хуӕцӕн, еумӕ хъӕбӕр хуарз уодзӕнӕй. Ма ечи хабӕрттӕ Хуцау зӕгъӕд. Дӕ бон хорз куыдта дӕ? Хорз дӕн. Хорз дӕн. А, Очраундер дунгайс ба пацах ми сеноме хускагатта ми даацанан. Мана ю 5 метри возей олама амборд. Ма ю 10 метри соц. Я созат ма ечраун. Гулини баги буне ечраун. Ha гулини ата хабар зон сео мар Ма каман зоран. Амина Kübra. Orada mı? Dudertso. Mein abumat markashiyata. Ma kha amil ukhkanam vertsut. А, байзаген қалдың. Вай? Әфен бес. Куыдта Джабах? Джабах. Закинь прям, вот ты что. Orada mı savun kaman Мах ами Карабаджах кацарды, боялыхы ечи зырынтты зонын. Агдавивали кацарды. Агдавнин кабая бутта. Ма это хорзадан аттынцы, дессагадан аттынцы. Мах хонама йоманкай курхастакван. Мах тухан устурнонай. Хонама йоманкай сангасва ма бере жахтан. Это оталаги гаткун аттынцы, аты санон захт салаут иронжина да атты. Сумахме дӕр ечи иронджинада юнан. Ӕгъдӕуттӕ зонетӕ. Ма цы зонын, уонӕ. Уонӕй ке фӕйдтан, уони кӕнун балан. Ха, нӕхе фиддӕлтӕ, нӕхе ами кайчи зӕрӕндтӕ дӕр хъӕбӕр номдзуд устур адӕн нӕма адтӕй. Лӕгигъӕдгун адӕн адтӕнцӕ. Ке нимадтонцӕ, алли муггаги дӕр еу хестӕр адтӕй, кӕд нӕ адтӕй, уӕддӕр синхи еу хестӕр адтӕй, кӕд нӕ адтӕй, уӕддӕр гъӕуи хестӕр адтӕй. Фагӕ адтӕй, ке байамудта, уонӕй ке федтан. Ечи хуарздзийнадӕ. Ой, атӕ ку рцудӕнцӕ ма ку рандӕнцӕ, уӕд ӕз рандӕ дӕн. Ба нӕмӕ дзурдтонцӕ ма. Хоми фиццагон адӕм федтон ӕз. Ӕз фиццаг хатт ку фӕйгъустон, Беслӕни Карамардӕй сабийти туххӕн ӕрцӕунцӕ ардӕмӕ зӕгӕ. Уон номбӕл еу саудонӕ скӕнӕн загътонцӕ. Карчи уондӕр нӕ фӕсмардтан, нӕ ба зонг кодтан, нӕ ба сӕ игъосгӕ фӕккодтан. Ма загътан ӕрцӕуӕнтӕ, ма сӕ байуазӕг кӕнджан нӕ гъӕуи. Нӕ уӕле чи хауй, уой ба син бакӕнджан зӕгӕ. Ма ӕрцудӕнцӕ, саудонӕ скодтонцӕ. Куй фӕцӕнцӕ, уӕдта Беслӕни Карамардӕй сабийтӕн ба сӕ мадтӕлтӕй ӕртӕ силӕстӕги ӕрцудӕй. Ба син ӕвдистонцӕ, дон рауайун кодтонцӕ, хъӕбӕр ибӕл фӕччийнӕ кодтонцӕ. Нӕ тумдӕр ба бал цӕгӕйдӕр фӕккудтан. Уордӕмӕ кадӕр ӕрӕмбурдӕй ечи гъӕуонги адӕн. Истанбулӕй карцудӕй охӕнттӕ дӕр адтӕй сӕ хурфи. Ечи мадтӕлтӕн, куд ӕй зӕгъон гьенур, сӕ сабийтӕ уоми фӕззиан ӕнцӕ Беслӕни. Ма уони номбӕл ами ке скодтонцӕ, ечи саудонӕ син хъӕбӕр ӕхсицгон, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн син адтӕй. Мах тухӕн ачи рауӕн Беслӕнӕй евгъаугидӕр нӕбал ӕй, мах тухӕн ачи гъӕу ӕндӕр Сӕ зӕрдирисчин дзӕбӕх Сӕ зӕрдирисчин еу мӕнкъӕй ку уӕддӕр фӕссатӕг кӕндзӕй, фӕсса Аллах кӕндзӕй, зӕгӕ. Уотӕ сагъӕс кодтонцӕ карцудӕй ечи фӕсевӕд. Хъӕбӕр хуарз гъуддаг иссӕй мах тухӕн. Иристон ӕма ачи гъӕуи ӕхсӕн дӕр еу над скодтонцӕ. Ма си мах хъӕбӕр фӕййаразиан. Хуцау ба уонӕй фӕййарази. Етӕ ба уотӕ загътонцӕ, уоми, дан, ци адӕм фӕйдтан, етӕ, дан, нин хъӕбӕр фенхус ӕнцӕ. Ма етӕ дӕр арази ӕнцӕ. Ечи Хуцау си арази уӕд. Алли хузи ӕнхус, дан. Нечи, дан, бавгъау кодтонцӕ. Ма чи ба уохӕн еу гъуддаги фӕдбӕл надбӕл ка рацудӕй, уонӕй ба адӕймаг чи бавгъау кӕндзӕй, чи байавӕрддзӕнӕй. Уохӕн зӕрдӕ ӕз нӕ гъуди кӕнун. Уонӕбӕл ести ка бавгъау кӕна, уохӕн. Фарнӕ ачхана. Мӕ ном Gökhan. Мӕ мыггаг ном Хошонтӕй дӕн ӕмӕ мӕ фыдыл ном та Беко Бекир, туркагау Бекир, фӕлӕ иронау Беко дзырдтой. Махӕн мыггаг ном ӕртӕккӕ туркагау Öğün. Уый афтӕ зӕгъынц Öğün. Фӕлӕ иронауӕй ницы у уый Öğün. Фыццаг хатт цалдӕр иу сӕдӕ раздӕр мыггаг ном раттын куы хъӕуа, уӕд загътой мыггаг ном айсӕм. Фыццаг хатт загътой Хошонты тыххӕй Хошан, Хошон. Фӕлӕ уый армениаг номы хуызӕн уыди, ӕвӕццӕгӕн, нӕ айстой. Мӕ Öğün айстой. Цӕмӕн Öğün айстой, уый та диссаг у. Хошонты хистӕрӕй иу Хошонты хистӕрӕй уыди, йӕ ном уыди Сулейман. О, цы Сулейман Erzurum'a sardı ve Atatürk, Kemal Atatürk ku ӕрцыди Erzurum'a. Atatürkмӕ ӕхца радта асмӕ ӕмбырд кӕ уыцы уӕздан адӕмы тыххӕй. Уый та уый фӕстӕмӕ дӕр Ататюрк дӕр загъта, ды тынг хорз адӕм дӕ, уый тыххӕй дӕ ном хъӕуы Öğün. Уый хорз у, хорз ныхас у туркаг ӕвзагӕй. Уый тыххӕй Сулейман загъта хистӕртӕ, Ататюрк афтӕ зӕгъы, айсут Öğün ном, мыггаг ном айсут, зӕгъы. Ӕмӕ мах дӕр айстам. Мӕ афтӕ цӕуы. Уый Öğün номыл истори дӕр афтӕ у. This is my family. And my grandfather's father. This is this Aslanbek from Aslanbek. Now This your family tree, my yes? my Like that. grandfather's father, and my grandfather came to Turkey. This man came to Turkey, and Mustafa was born in Turkey, but he went back to Ossetia. Yes. My father was a lawyer, and my mother was a teacher. And my mother is a Keshkon, Adigey, Shapsu. And so me and my brother don't have a chance to speak in same language because my father's language is different, my mother's language is different. So I should learn Ossetian language. Bravo. Fatih Yılmaz, мӕ фыд Беслӕнӕй ӕрбацыди, ӕмӕ ӕз дӕр Анкарайы баззайын. Хорз ӕмбарын иронау, фӕлӕ афтӕ дзурынмӕ дӕсны дӕн, скӕнон. Мӕ тынг саламтӕ, зӕрдӕйӕ саламтӕ ӕрвитӕм ӕрмӕст Тайрайӕн кимӕн нӕ, иууыл Ирыстонӕн. Сымах мах куыд уарзут, уый зонӕм. Махӕн нӕ зӕрдӕтӕ куыд сымах зӕрдӕ дӕр афтӕ у, уый зонӕм. Мӕ не фсымӕртӕ стут, нӕ хотӕ стут. Мӕ иууыл Ирыстоны тынг уарзӕм, алы хатт дӕр ордӕм цӕуын фӕнд нӕ зӕрдӕйы. Туркмӕ цӕуӕм, Туркмӕ цӕуӕм, Ӕнӕбары цӕуӕм, лидзгӕ кӕнӕм, размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Хӕрзбон зӕгъӕм райгуырӕн хӕхтӕн, Хӕрзбон зӕгъӕм райгуырӕн бӕстӕн, Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Размӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ кӕсгӕ, фӕстӕмӕ кӕсгӕ. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ иумӕ ӕрдӕгсӕдӕ аз раздӕр Ирыстонӕй Туркмӕ ӕрбацыдысты. Мӕ фыццаг хъӕуты цардыстӕм, мӕ цард ӕнцондӕр уыди, нӕ ӕгъдауы, не взагы рох кӕнын нӕ уыди. Фӕлӕ сахартӕм куы рбацыдыстӕм, уӕд бамбӕрстам, бонӕй-бон цард зындӕр уыдзӕни, нӕ ирондзинад, не гъдау, не взаг рох кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ астӕмӕ 20 аз раздӕр ацы ӕхсӕнады Туркы цӕрӕг ирон адӕм сарӕзтой. Уый. Туркы цытӕ кӕнӕм, ацы хсӕнад Туркы цӕрӕг ирон адӕмы номыл арӕзт у. Ӕмӕ алы мӕй 25 ирон лӕппу, чызг университеты чи кӕсы, уыдонӕн иу ӕхца фидӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм. Уымӕй ӕндӕр алы мӕйӕн хуыцаубон, алы мӕй нӕ, фӕлӕ уалдзӕг, фылдӕр уалдзӕг хуыцаубонты адӕм ацы ран ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сын фӕбадӕм, хъазт саразӕм, кӕрӕдзи ма рох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Уымӕй ӕндӕр мыггагы бонтӕ кӕнӕм ацы ран. Ирыстоны сымах ахуыр стут, фӕлӕ Туркы нӕй ахӕм ӕгъдау мыггагы бонтӕ. Махӕн нӕ ныфс, нӕ тых, нӕ хъару Ирыстон у. Ӕмӕ Ирыстоны нимӕ цас баст уӕм, уыйас Туркы фылдӕр нӕ культурӕ дарддӕр ахӕсдзӕн. Ӕмӕ уый тыххӕн уыцы ранимӕ бастдзинадыл архайӕм. Уыди нӕм мӕнӕ Европӕйы ирон культурӕйы зонын чи кӕны, уыцы аивадон нывгӕнджыты равдыст. Пухаты радион организацийы аразы ӕмӕ нӕм уыдон фыццаг хатт Туркы ирон нывгӕнджыты равдыст сарӕзтой. Ацран журналы дӕр рацыди, уыцы фыццаг хатт журналы рацыди ирон нывгӕнджытӕ Туркы зӕгъгӕ. Стӕй мӕнӕ кӕд цы Тавасевы скъолайы сывӕллӕтты нывты мах Анкарайы дӕр равдыст сарӕзтам. Уастырджи хорзӕх нӕ уӕд, бӕлццон адӕм стӕм иуылдӕр мӕнӕ хорз цӕстӕй куы кӕса Хуыцау цӕхӕра кӕнӕд. Дзӕбӕх уӕм иуылдӕр хорздзинӕдтӕй хайджын куыд уӕм, сымахӕн бузныг. Се ппӕтӕн. Амин. Бон хорз. Гъеныр тынг мын ӕхсызгон у Ирыстон TV-йӕн дзурын. Ӕмӕ йӕ гыццыл та мӕм зындӕр мӕм кӕсы ӕнӕгӕдыйӕ. Гъеныр иронау ӕнцонӕй дзурын зын у махӕн. Гыццыл практикӕ кӕнын хъӕуы. Мах та ам кӕнӕм афтӕ ресторанты куыстмӕ. Ресторанты специаль хӕринӕгтӕ сты ирон хӕринӕгтӕ, ирон кухнийӕ. Ам цы зонӕм, уыдон. Афтӕ бынтон истори зӕронд хӕринӕгтӕ дӕр зонӕм, фӕлӕ ам кӕй нӕ цӕуынц, уый тыххӕй нӕ менюйы кӕнӕм фылдӕр сӕвӕрдтам уӕлибӕх, хъӕбын, фыдджын ӕмӕ афтӕ хъӕрхуыптӕ нӕ хӕдзары, нӕ кухнийы кӕй, нӕ хистӕртӕй кӕй базыдтам, уыдоны. Кусӕм иумӕ ирон сылгоймӕгтимӕ. Ӕнӕуи нӕм ис бирӕ хуызӕн хӕринӕгтӕ, фӕлӕ уыдон та ӕндӕр адӕмтимӕ, дӕснытимӕ сахуыр кодтам иумӕ ӕмӕ сӕ иумӕ аразӕм. Мӕнӕн фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ныр ирон номыл кӕй равдисӕм, уыцы хӕринӕгты уӕд фӕрсынц, чи стут, цы стут, осет чи у, ирон чи у, зӕгъгӕ ма уыдонӕн нӕ культуры хабӕрттӕ дӕр равдисӕм. Кӕрӕдзийы кӕрӕдзийыл чи нӕ фембӕлд, хӕстӕджыты ирон адӕмы кӕрӕдзийыл фембӕлын кӕнын, контакт аразын, уый махӕн не ппӕты хуыздӕр хъуыддаг у. Мӕнӕ Айхан та нӕ дигурон чындзмӕ, дигурӕттӕ та дигурон фидгуныл тынг арӕхстысты. Мӕнӕн дигурон фидгунтӕ ӕмӕ дигурон афтӕ бӕзджынгомау цӕхӕраджынтӕ тынг диссаг дзӕбӕх аразы. Мӕнӕ ӕнӕуи та афтӕ адджинӕгтӕ. Адон туркаг кӕнӕ Анатолийӕн йедтӕ адджинӕгтӕ сты мӕ. Алы хуызӕттӕ хуызӕттӕ аразӕм. Гъеныр махмӕ ӕрмӕст ирон хӕринӕгтӕ нӕй. Нӕ кухнийы бон кӕнӕм 60, 30 хӕринаг. Ӕмӕ се дӕснытӕй сӕ иутӕ ахӕм нӕ чызгытӕ ӕрмӕст ирон хӕринӕгтӕ нӕ аразынц, туркаг хӕринӕгтыл дӕр тынг арӕхстысты, дӕсны сты. Мӕн дӕр ма дӕхи базонын кайхан кӕй чызг дӕ, кӕй чындз дӕ, кӕдермӕ кусыс. Ӕз дигорон дӕн, Сӕркъати Хаджи Цараслан кизгӕ дӕн. Ӕндӕр батын чи рацӕрон ма. Бегаты чындз дӕр у. Ӕлбегатӕн ба сӕ ностӕ дӕн. Америкӕйы дӕр, Джапонӕй дӕр, Лондон бирӕ рӕттӕй нӕм ӕрцӕуынц мӕ ныффыссынц дӕр, журналисттӕ дӕр ӕрцӕуынц, телевизормӕ дӕр нӕ сисынц. Мӕ Хуыцау зӕгъы мӕ хуыздӕртӕ аразын дӕр нӕ бон куы уаид. Чи фӕрсы, уыдонӕн чингуытӕ дӕр нӕм вӕййы туркагау фыст чингуытӕ, Ирыстонӕй цы чингуытӕ, уыдон дӕр ратӕлмац кӕнӕм. Мӕнӕ Нарты кадджыты Хъуысаты Хайрийы чиныг у ай. Думезилӕй кӕй тӕлмац скодта, уыцы чиныг кӕдӕй федтат, зон, фӕлӕ уымӕй раздӕр ма уыдис ам иу чидӕртӕ ма йӕ сарӕзтой раздӕр. Иу цалдӕр хатты арӕзт ӕрцыд ацы чиныг ӕмӕ йӕ зонынц адӕм ирӕттӕ чи сты, нарты кадджытӕ чи сты, уый кӕсынц уымӕ. Мах дӕр сӕ чи фӕрсы, афтӕ журналисттӕ, ахуыргӕнджытӕ, уыдонӕн сӕ балӕвар кӕнӕм ӕмӕ нӕ зонынц ам мах ӕрмӕст хӕринӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ирон культуры номыл дӕр кӕй архайӕм, уый. Kısa söyle abi. Abi. Иумӕйаг цардӕй. Ену ба Иристонӕй нӕма ӕрцудайтӕ. Ма уин арфӕ кӕнӕн. Ачи арт ба амӕй фӕстӕмӕ алли анз дӕр куд байасодзӕн. Хуцауни уохӕнбӕнттӕ бавдесӕд. Нур ба айбӕрцӕ адӕн ӕрӕмбурдӕй ардӕмӕ. Ма цӕмӕ ӕрӕмбурдӕнцӕ, ачи арти туххӕй ӕрӕмбурдӕнцӕ. Ӕндӕр еу гъуддагбӕл ачи адӕн ӕрӕмбурд кӕнун бафӕраздзӕнӕ ахон уазал бон. Не ӕрӕмбурд уодзӕй. Нур ба ни Хуцау ахон хуарзбӕнттӕ, е алли анз дӕр куд бавдеса, е алли анз дӕр куд фӕййеумӕ уа. Хуцауни уохӕнбӕнттӕ бавдеса. Махӕй ба Иристонмӕ устур саламти хӕссетӕ. Цай саразы. Хуцау алкедӕр дзӕбӕхӕй уадзӕд. Ачи гъӕу дӕр Иристони. Мӕнкъӕй Иристон. О.